Sisimiut timersortarfianiit nunatsinni pissartanngorniunnermi unamminerup kingulliup naammassinissaani minutsit 30 kingulliusinnaasut malinnaaffigissallugit piareerpugut. Taamatut oqarnermi pissutaavoq pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartariaqarmat piffissaliunneqartoq minutsit 30 marloriarlugit ingerlareerpat naligiinnartoqassagaluarpat tassani sivitsigisoqarsinnaammat. Taanna aamma periarfissaavoq soorunami aammalittariassani taakku allassimaqqissaarput qanoq periuseqarfigineqassanersut. Nuuk nilliaqatigeereeriarluni maannakkut iseqqissalluni piareerpoq. Målit nikiassutaasut pingasut suli angummateqqissinnaavoq kisianni Nuuk GSS taamatut siuarsimanerat pissutaaqataasorujussuuvoq Isak Olsen. GSS-ip målimiittua arsarluaqimmat. Tassa Christoffer Bjørkvindip oqaloqatigineqarnermini nunatsinni assammik arsarnermi pissartanngorniunneq assut pitsaanerarpaa assammik arsariaaseq takusani misigisani maani pissartanngorniunnermi assut pitsaanerarsimanerarpaa. Maani ilinniagaqarami Sisimiuni kisiannili aamma ilinniagaqarnermini ingerlaqqikkuni Danmarkimut ingerlaqqittussaagami. Ilisimasakka malillugit decembarimi-oqqooqqaaq, Lyngbymi Arctic Ingeniørinngorniarluni maani ilinniarami. Taanna nangillugu ingerlaqqittussaassaaq. Angutimmarik Kreutzmann periarfissarsiorniartoq sakanneqarpallaartutut nalilerneqarpoq. Uani unammersuarnermi Mads Linde isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni Nuuk ataatsimik anisimasortaqareerluni tamakkerami. Uani Marco Geisler qaangiilluarpoq sikkajaartutut isikkoqarpoq. Orluffiup nalaa allarterneqalaallassaaq. Allarterisut isertinneqalaartussaassapput. Una unammersuarneq tamaat isigalugu isumaqarpunga unammillerluarneqartut ukiorpassuarni pissartaasut GSS angutini arnanilu taamatuttaaq aamma holdit sinneri. Qujanaqaaq aallussillutik takutitsilluarlutik pimmata naak ilaatigut immaqa sakkortuginarsinnaasunik pissusilersortoqaraluartut kisianni assammik arsarnerup silarsuaa nuannersua aamma siammarnissaa pingaaruteqarpoq. Facebooki ullutsinni sunniuteqartorujussuusarami. Marco Geisler isertitsivoq. Nuka Pilu Heilmanniuna. Aap. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. John Davidsen. Periarfissarsiorniarnermini allornermini akunnattoorami. Tassa aamma tusarluarnarpoq tassami nunanut allanut unammisartoqarnikkut arnat kinguaariit nutaat aamma takkukkiartorneranni Amaunalik Mølleri maani Danmarkimi efterskolertoq arnaata eqqaavaa aamma suli Danmarkimi najugaqaannarallarluni assammik arsarneq suli annertuumik aallussinnaallugu ingerlaqqinniartoq. Pisariaqarpoq uanga allanut unammisartuussagaanni aammalu siuarsassagaanni. Isuata tungaanut tunniuteriarnissaanut akunnattuutsiarami Bruno Sandgreen. Kiagussaqigamimmi orlusoqarneri tamangajaasa maani tamapajaavisa maannamiit nateq allarterneqaqqaartarpoq. Aamma isuutaqaaq timersortarfia. Tassa pilersaarutaagaluarpoq arfineq-pingasut-qeqqa akissarsitsinerat aallartissasoq kisianni taanna kingoqqutilaartariaqassavaat una unammineq naammasseqqaartariaqarmat. Sinerissami timersortarfiit aamma anginerusut aamma ullutsinni tulluarnerusut aamma pisariaqartinneqartut. Noah John Davidsen isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Kuuta Coach qaangerlugu, titarneq qaangerlugu, assersuisoqarmat GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aamma allarterisoqaqqaassaaq. Sammikkut arsarneq siuarsarnissaa nuannersoq taama takutittarnissaa taanna. Siammarluaritiguttoq aamma. Nuka Pilu Heilmann piareerpoq. Isertinnaguli. Suorsaaq. Muminnissaq sioqqullugu isersimaqqaartuulluni aningallartariaqarnikuugami isertitseriartumik taporneqarluni nissumiut pigisaqaleraluarami. Salskifte aamma ajunngivissumik arsarpoq muminnissaq sioqqullugu. Malik Andersen isertitsivoq. Malik Andersenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Nilersorfiungaatsiarpoq una unammineq. Aamma allartereqqittoqartariaqalerpoq. Taamaammat tassa mumereernermi piffissaq minutsit 30-innaaniarunanngillat nalunaaqutaq unitseqattaarneqarmat. Suu. Aamma kuallutik arlaatigut pisoorsinnaanissaa pinngitsoortinniagassaammat ajoqusinnginnissaa eqqarsaatigalugu. Nuka Pilu Heilmann isertitsivoq. Sanileriit imminnut ungasippallaalaajalattullu Nuka Pilu Heilmannip takulluapallattaramiuk. Sassasilaanngualaalertorlu tutortakugaamiuk tassa ingerlaannaq atorluapallattarpaa. Maannakkut aamma isersimatinneqarpoq Tristan Motzfeldt Olsen. Angutimmaaq Kreutzmann isertitseraluarpoq, Isak Olsen piareersimalluarpoq. Tunioraanneq sukkatsittaraluartoq taamaattoq uku Nuup inuusukaartai pingaartumik sanimut nikerallaqqippput, Islandimut nuukkallarluni Kim Nielsen maannakkut assammik arsarnermik annertunerusumik aallussigami. Nalunngilarput Islandimiut nunarsuarmi kakkannerpaat allaat unammillersinnaallugit assammik arsartartoqartut. Taanna aamma taakaniinnini pissarsiffigilluarsimassagunnarsivaa. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. GSS strafferluni isertitseriassaaq, straffit marluk muminnissaq sioqqullugu Salik Skiftip. Annaannikuuai. Una Lars Ole Lyberthip isertitseriarnera. Suersaq Nathanielsenip qanormita pissavaa. Lars Olep tamatumuuna isertippaa. Siulimi isertitseriarnera iluatsinnikuunngimmata nammineq 20-miuk tamat isertilluavippaa. Angutimmaaq Kreutzmann. Malik Andersen. Aamma isertitsivoq. Tassa. Malik Andersen angingamik sakkortullunilu. Isak Olsenip taanna akunnattoorfigilaartaraa uani maluginiarpara. Nappassaa siggajaarpoq dommerit amerlanerunngikkunik. Una tunioraanneq qanormita naammasseriarniassuaat. Assersuinermi Nuuk sulilluarpoq. Unali iluatsingajavippaa Sebastian Jensen. Isak Olsen. Nasilluilaippungasit. René Eriksen Petersen pingajaqatigilluaramiuk Sebastian Jensenimut sakattanngikkaluarlugu kisianni isertitseriarnissamut periarfissarsiornera akornuserluarlugu. Tassa ilaasa aamma suaarpaa attornagu. Tassa attorsimagaluaruniuk aamma kinguneqartitsivigineqarsinnaanissaa pisinnaagami taanna pinngitsoortippaa. Angutimmaaq Kreutzmann qanormita. Dommerit qiviallattaalaarpat. Suu, siggajaaqattaarput arsap sumut apuukkumaarnera utaqqilluarnerussagaat soorlu arsartut kissaatigillattaagaat. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. Aqqapilu Heilmann isertitsivoq. Tassa sanileriit imminnut ungasippallaajaallammata aqqutissaa ingerlaannaq takuaa Nukapilu Heilmannip. Sukkasuumik saassussiniarneq anguniaraluarlugu Nuuk målimiittuata qeqqanut tunniuteriakkani aamma eqqorpallaalaartuaramiuk Nukapilu Heilmann Nuuk nilliagaluarpoq minutsini marlunni taanissaa eqqaatsiarpallugu. Taamatut aamma isikkoqarpallaannginnami piareerinnginnami Nuka. Qanilliartuleraluarlungallu målit marluinnanngortaraluarpaammi Nuup GSS-ip unammillerniarnerani. Målit tallimaalerput maanna nikingassutaasut Inuiuk Ostermann Søholm uani unamminermi tallimassaa isertitsimmat. Kukkunuttulaarninnguit tassa ingerlaannaq illuatungaani akeqartarpoq. Mateq allarterneqalaarallassaaq. Ippassaq aatsaat aallartissoorniarlugit aajukua nunatsinni pissartanngorniut naammassilereerikkattapput. Minutsit 20. Unamminerit 24-ssaat. Aana ingerlavoq. Qaariikkatsitut aappaagu sumi pissartanngorniutivinnissat inersimasuni ingerlanneqassanersut kattuffiup aasariartornerani peqatigiiffiit peqatigalugit eqqartorniartussaagaat tusarparput. Suersaq Matian Jensen uani assiilluataartorujussuuvoq. Kaali Lyberth titarnermut isertinneqarpoq. Aajuna. Anissarsuoq. Aamma ulluffiup nalaa allarterneqaqqaalaarallassaaq. Kaali Lyberthip uani unamminermi isertitaa siulleq. Anaanaat immaqa aliannaarluni affaa GSS affaa Nuummi kiaserluni tamassi isiginnaaqataavoq. Ilimanaq. Tassa tapersersuilluarneq. Suu. Sialortup atereersimassava. Inuiuk Ostermann Søholm. Alik. Andersen saneqqullugu Marco Geisler. Periarfissarsivoq. Aamma sakkukinngilaq isertitaa. Uani unamminermi isertitaasut pingajuat. Matatisaatitseruunngikkaluarluni assersuinermi aamma suliaq annertoorujussuaq. Marco Geisler naammassivaa. Unammersuarnermi aamma uani illersuinermi inissisimalluartuuvoq. John Davidsen tamaviaartuarsinnarpoq. Kuutak nissuminik ippigisaqalaarnikuusorivara massakkut unammersuarnermi taamaattumik arsarnera sivikinnerulaarpoq kisianni taama malunnanngilaq aamma. Arsaq isikkamik attorneqarpoq Sten Kleist Møllerimit illuanullu dommeri Minutsit 17 sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. GSS angutinngajattaraluarluni taamaattoq uani unamminermi pisut aquppai. Sten Kleist Møller periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Iluatsinnaguli. Nuuk målinik amerlanerusunit kinguaqqannginneranut massakkut peqqutaasorujussuuvoq taanna. Strafferlutik isertitseriartussanngorput arsaq siulliuniuffiginerani nusunneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Una pisoq sioqqutilaarlugu. Aajuna. Arsaq utersaarami. Malik Andersen. Isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Ukiut 16-issaat tullerisiinnarlugit GSS-ip pissartanngorniunnissaa taanna. Taamatut arsaannassappata isikkoqassaaq Nuuk kukkuluttullattaanini unitsinngikkuniit. Suersarli aamma arsarlualeqqavoq. Uani iserluartorujussuuvoq immikkoortup aappaani. Pingaarutilerujussuuvoq. Nala allarterneqaqqaalaarallassaaq. Assaam kiak. Suu. Uminnermi qimaaffissiat ammarlugit silaannarissapallattoqaraluartoq taamaattoq suli Sisimiut timersortarfia kiattorujussuuvoq. Nuka Pilu Heilmann isertitsinngeqqalaarpoq. Kim Nielsen. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Rune kiassutaasa pingasuinnaap suli minutsit 15 sekundillu 40 amigaataaneranni suli Nuuk periarfissaqarpoq. Uani angutinilu unammillerluarneqartorujussuuvoq GSS-i. Ukiut siuliini ilaannikkut qularnaatsumik ajugaasarnikuulluni. Aamma ulapileqqajaapput aajunalu Sebastian Jensen, Isak Olsen, arpaffiata imaluunniit pissiffiata nalaanut ingerlagami assiilluataartorujussuuvoq, pingaarutilerujussuupput Isak Olsenip uani unamminermi taama periarfissanik annertutigisuni assiilluaqattaarneri. René Løvstrømip uani isertitseriarnera annaallualaavippaa. Periarfissarujussuaq atorluanngitsoorpaa. Aap, René Løvstrømiuna. Aamma una. Suli piffissaq sivisummat unamminerup naammassinissaanut. Maani. Nalinginnerullutik naammassiartussanerlugu. Inuup tamaani siuarin sallorittaalluarpoq. Soo. Una Kaalup ammaappallaartoorpaa taama oqaraanni. Suersaq isumalluutigivallaalaartoorlugu Inuujullu tamatumunnga atorluaavoq. Aamma uani sanileriit imminnut ungasippallaarmaat Noah John Davidsen periarfissarsilluaraluarpoq, Isak Olsenili arsarluaqaaq. GSS-imi arsarluarnerpaatut toqqagassaqqippoq assut. Isak taamatut isertitseriartoqaraangat appakaalluarlutik tiguutigalutik pigaangata ammut siaarluni inissilluartarami arlalipparparpassuit annaattarpai. Assersuinermi Inuup Kostaman Søholm minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aana dommerip nassuiaappaa sooq taamatut naliliinerluni. Noah John Davidsenillu isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Noah John Davidsenip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Suli minutsit 13 sekundit 25 amigaataaneranni målini kiassutaasut pingasut. Suli Nuuk angumersisinnaavoq. Soo, aamma GSS arsartumik ataatsimik ikinnerunera atorluaruniuk tamanna periarfissaq atorluarsinnaakutsoorpaa. Dommeri nappaangajalissaaq. Ataatsimik ikinnerugamik piffissap ingerlagallarnissaa GSS-ip soqutigissagamiuk. Nappaapput. Arsartut misilittagartut aamma Nuuk massakkut atorluarpai. Malik Andersen, Anguting Mike, Kreutzmann, Noah John, Immanuel. Taakkua saassussinerminni atorneqarput. Una periarfissarujussuugaluarpoq iluatsinnaguli. Periarfissamik annerusumik noqqaanissaa ajornakusoorpoq. Unamminermi taama naligiiffiutigisumi. Isak uani. Målit. Napasua qaninneq. Inissisimaffiilluarami. Minutsit 11-illu sekundillu 40 taamaallaat amigaataapput. Marco Geisler. Arsarluaqaaq. Misilittagartulluarlunilu isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nuuk sapagippaa. Tassa arsartumik ataatsimik amerlanerunertik Nuup atorluanngitsoorpaa. Taamaalillutik aamma qanilleqqinnerunissartik annikillisillugu. Uani periarfissarsiorput. Dommerit oqaloqatigiipput. Qanoq kiuneqartitsisoqassanersoq. Tommy Rasmussen Johansen titarnermut appakaateqqallutik assersuisimasut nalileramigit. Sumut nikeriarumaarnera. Utartalluarsinnarlugu Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Målit tallimat nikingassutaapput. Målit marluinnanngortarniaraluartillu. Marluk pingasut. Aamma Timma Kreutzmann isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Una Kim Nielsenip piareerfigilluarpaa. Assut kasoorujussuarmik uteqattaarput. Nuuk illersuisui taannalu. Sukkasuumik GSS saassussinissaa taamaalillutik pinngitsoortippaat. Emanuel Lennert. Isertitsivoq. Emanueqqap uani unamminermi isertitaasa aappaat. Suli minutserpaaluit taamaattumik unammineq takutigu. Qanilliimineqartaraluarlutik kisianni taama qanillitigineqaraluaraangamik GSS parsartuimat uippallertutut isikkoqarneq ajoramik. Aamma siuaqqanertik illersorusaartuarsinnarpaat. Utungaanut Nuuk taamatut qanilligaluarnarlunilu akisunaartarpaat taama oqartarnitsitut kukkuluttulaarnerit, tunniussinerlulaarnerit pisoortaramikkit. Ulluni makkunani Sisimiuni alianaavissorpugut assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni. Takuuk. John Davidsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa tallimaat. Tamatumuuna appakaannermini ammut måleriannginnami qulaatigullu iserteriaramiuk iluatsippaa Iisaaq. Naassillualaarnissaa pinngitsoortippaa tamatumuuna. Minutsit arfineq-pingasut målinik nikingassutaasa pingasut suli ajornarsivinngilaq Nuummut. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Meeqqat aamma nuannisaqataalaavissorunarput. Assorsuaq. Nilliaqataasarlutik. Isertitsisut kinguliaanni suaartartarlutik. Soo. Aamma qujanaqaaq taamatut maani kingumut assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunnerat. Neriuppunga aamma inerititaqarfiulluarumaartoq sinerissami aammalumi maani. Una unammineq naammassiniariarpat uiminnatsitsinissamut piareersapallattoqartussaavoq, arsaq sapaginneqarpoq. Bruno Sandgren anisimammersoreerluni maannakkut iseqqippoq. Angutimmariup saassussinermi kingullertigut iluatsinngitsuullattaalaarnera peqqutaasimassaaq anersaartulaarnissamut eqqaasimassaaq. Malik Andersen isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Aamma piffissap taamaasinerani sivisuumik tunioraaterusaaqqaartarnissaanut piffissaarutilerami Nuuk. Suu. Saassussineq sukkanerusoq ingerlattariaqaleqqagamikku angummateqqinnissartik taanna angussagunikku. Tallaarunaraluarpoq Lars Ole Lyberth. Dommerit nappaannguilissaaq. Geisler isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nuka Pilu Heilmanniani. Målmand. Team timeout. Aaqqitassaqalulaarput. Isertittariaqarlugillu angummateqqinnissaq qulakkeersuunikka taakku qanoq oqaasissaqarpammi sungiusaasui. Lang. Ja. Okay, jeg ringer. Taava. Målingitsoorpata, sunngippata arlaanni. Hej. Uannut, aj, qanuinnaalertoq massakkut, ila, massakkut. Ja, ja, toqqavaa. Ja, massakkut lang rundgang og så fløjen, ingerlateqattaarlugu, ila. Lang rundgang. Hej, kom nu i forsvar. Vi skal være lidt hurtige angreb, ila. Kommer I stadig ind? Ja. Du kender de. Hej, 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 hej. Nuup Qeqqani ukua assersuisut GSS-ermiuni inissisimalluartorujussuugamik. Taanna Qeqqa aqqutigivallaarnaveersaartariaqarlugu oqaloqatigiipput. Aaqqitassaalutillu assigiinngitsut aamma eqqartorlugit. Minutsit tallimat sekundit 35 amigaataapput. Rune Sandgren isertitsivoq aamma taamatut periarfissarsigaangami atortuallaqqittarami. Ungasinnikkut ataatigut iluatsippaa. Målip napasua qaninneq Iisaap asserluartaramiuk taamatut appakaattoqaraangat. Nuka Pilo Heilmann periarfissarsiorpoq. Gary Fleischer. Kuutak uani arsarluartorujussuuvoq aamma. Piffissaq annertoorujussuaq. Ukioq manna seeqquminik suliarisinnermik kingunerisaanik killilimmi sungiusartariaqarnikuuvoq. Minutsit sisamat sekundit 20 amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aallarterisoqaqqaalaarallassaaq. Tunniussinerit marluk nappaaqqagamik. Mads Linde isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Målit nikiassutaasut marluinnanngorput. Minutsit sisamaaginnartut unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nuuk angummateqqinnissamut periarfissaqarpoq. Aammalu imaluunniit sivitsueqqinnissamut angummateqqinnissaminut. Taanna eqqaamanngilara ukiuni taakkunani 15-inik pissartaanerani GSS sivitsueqqinneq pinikuunersoq qamaqqissaanngikkigaana, kisianni taamaattoqarsinnaappat angusaq aamma pitsaasorujussuussaaq GSS unammillertuarneqarnera eqqarsaatigissagaanni, kisianni pikkoreqaanaasut pisarnertik malillugu. Inuup Ostermann Søholm, Marco Pele Lynge. Suatungaaniit isertitsilluarpoq. Isak Olsen, pingaarutilerujussuarmik assiilluarpoq. Avaqqunneqarsinnaajunnaarunarpoq GSS-ermiuni arsarluarnerpaatut toqqarneqartariaqartoq. Marcolu, Marco aamma illersuinermilu saassussinermilu aamma unammineq tamakkipajaarlugu aamma takutitsilluaqaaq qalun tamakkerlugu. Inuup Ostermann Søholm. Patty Fleischer. Sali Skifte assiilluarpoq. Suli qanilleqqissinnaavaat. Kisianni Rune Sandgren isertitsivoq. Tassami sivisuumik tunioraannissamut piffissaarukkamik isertitseriapallattariaqaramik. Aamma sassasillutik massakkut arsaq tiguniarsarisaqattaapallassallugu inissisimapput, Nuuk ulapippoq. Noah Johnikkut Kimilu taamaattumik sassasittumik aamma inissisimaleqqapput massakkut. Minutsit marluinnaalerput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Inuujuk Ostermann Søholm. Arsaqarnatik ingerlaaqattaartariaqarput GSS-i Nuuk taamatut sassasinnerani piumasaqaataavoq taanna taamatut. Minutsit marluinnaapput. Piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tummeqqanerujukkaluarpaa. Minutsi ataaseq sekundit 25 amigaataapput. Dommerit allatut kivippaat. Strafferlutik isertitseriartariaqalertussanngorput GSS-ermiut. Tukkiup nalaat aamma aallartinneqaqqaalaassagunarpoq soorlu. Lars Ole Lyberth pingaarutilerujussuarmik uani isertitseriartussaavoq. Isertinngippagu suli angummannissamut Nuuk periarfissaqarami. Isertippaa. Noah John Davidsen isertitsivoq. Aamma arsarluaqaaq. Nuummiuni kanaviarluartortaavoq. Målini marlunnik nikingasorigaluarpakka 31-29. Aap. Uani. Aamma taamatut. Joo. Iluarsivaat. Dommerit allatut kivissimavaat, unammineq naammassilluinnalerpoq. Kisianni angumerinngitsuulaarpaat. Team timeout Nuummit piumasarineqarpoq. Suu. Suli kisianni piffissaq sivisunngilaq. Uani Nuuk arsartui soorunami isumaluumilaarput sukkanerulaartumik timeout tuulaarsimasinnaagaluarmik. Skal bare have en scoring. Ja, sukkasuumik qummut. Isertitsisoq, det er fandme ærgerligt. Ja. Ja, angulaqai. Nu gør vi det ordentligt. Ja, ellers. Nu gør vi det ordentligt. Ja. Suu, tassa piffissaq taamaasimmat paasinarpoq nalunngilaat qanoq maannakkorpiaq inissisimallutik. Isertitsigaluarunilluunniit suli angumersisinnaanissaat. Sekundit 10. Taamaallaat piffissarivaat. Unammineq naammassivoq. Kisianni ukioq manna GSS-ip angutitai arnartaalu finalemi unammillerluarneqarput. Arnartaat målinik sisamanik SAK-mut ajugaapput. Angutitaat målinik marlunnik ajugaallutik. Isumaqarpunga nersualaartariaqartut finalemi unammisut tamarmik. Minnerunngitsumik ukua ukioq manna imminut qaninnerungaatsiartik qanillisimallutik takutippaat. Nuuk angutitai kukkuluttullattaanerit akisunaarpaat. Taama oqaraanni immaqa pitsaaneruvoq, pisariaqanngitsut annaasassat kiisalu aamma GSS-ip målimiittua Isak Olsen aamma pingaarutilerujussuarnik annaassisarpoq. Taakkulu aamma uani unamminermi ilernerusumut aamma sunniutilerujussuupput. Tagu Kumita. Imminnut qujaffigereeriarpata. Arsarluarnerpaani toqqaaneq pisussaavoq. Isak Olsen, Marco, Inuujullu, taakku maluginiarpakka GSS-imi aamma arsarluartorujussuusut. Nuummi siammasipput. Kisianni Noah Johnny takutitsilluarpoq. Sebastian Jensen aamma. Ja. Aallartilluartorujussuugami. Assut isertitseriarmat aamma tamakku isertittarlugit. Una immaqa aamma kaammattuinertut paasineqarsinnaalluarpoq. Ja. Taamatut ingerlaannaruni suli qanorsuaq angusaqarsinnaammat. Taamaappoq. Isak Olsen. Ja. Tassa målip arlalinnilluunniit Nuuk angaasimasinnaagaluarpoq Isak Olsen taama arsarluartiginngitsuuppat. Tassa kingumut una takuteqqippaa Isak arsartutut qanoq pingaaruteqartiginini. Taava tassa assilisittoqariarpat uiminnatsitsinerit aallartissapput. Joo. Nunaaqat arfineq-pingasut qeqqata missaani aallartittussapput pilersaarutaanngilaq kisianni ullumi unamminerit ilaasa aallartinnerat kinguaattoorfiulaarnikuummat kisianni piffissaq sivisoorujussuanngitsoq qatorlugu uiminnatsitsinerit toqqaanerillu pissasut aaqqissuisuniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Utaqqisitsinerujussuaqarfiunngitsumik pinissaat ilisimatitsissutiginikuugaat. Taava kikkummita? Pokalerpaalussuit taakakku tassami bronzinnattut, sølvinnattut pissartanngortullu pokalimik pissaqarput. Taamatut taakku aamma immikkut maluginiagassaavoq. Ukiorpassuarni assammi arsarnermi aamma nunanallu unammisartuullutillu massakkut ilaatigut aamma soorlu sungiusaasutut inissisimasut aamma nersorneqarneri ingerlasinneqarlattaarput kattuffiup tungaaninngaanniit. Qujanarpoq taamatut nammineq piumassutsimik suliniarnermut aamma namminneq angusaqarnikooqisut nammineq piumassutsimik suliniartunut ilanngunnikuugamik. Erniinnannguaq inersuarmi ilisimatitsissutigineqarumaarpoq. Uiminnattussat inisseqqullugit. Utaqqisitsinertaqarpallaanngitsumik aallartissinnaajumallugu aaqqiinikuupput. Aamma pissanganassapput ukiup iligiivi kikkuunissaanik aamma toqqartuinissaq. Ernukusuulaassagunarpoq aamma. Suu, pikkorissorpassuupput. Arfineq-marlunniit amerlaneroqaat ukioq manna arsarluartut inuusuttut arnani angutinilu. Taamaappoq. Kingumut pissartanngoqqittut GSS Nuumminngaanniit tamaasa pilluaqquagut aammalu timersoqatigiiffiup taama ukiuni tulleriinni amerlatigisuni pissartanngorneranut peqqutaavoq timersoqatigiiffittut meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqanut inersimasunullu aallussilluarnera taanna maligassiuinermik tunngavilik ingerlalluartaramikku ukiorparpassuarni. Taamaattumik kinguaariit nikikkiartornerani aamma takutitsiviuvoq ukiup massakkut arsartuini. Taamatut aamma ukua SAK arnartai ukiuni kingullerni peqataatikuunatik massakkut peqataallutik allaat pissartanngorniutivinneq angusinnaammassuk aamma angusaq kusanartuuvoq. Taamaattumik. Aakakkua pissartanngortut qiterliullutik inissipput ukioq manna Arnat nummer 5-inngorput, K-33 Qaqortuminngaanneersoq, nummer 4-pput Nagdlunguaq Ilulissat, pingajuattut inissipput Nuuk. Taava sølvinnapput SAK Sisimiuninngaanneersoq, pissartanngorlutik GSS Nuumminngaanneersoq. Angutiit nummer 5-inngorput Norsaq HC Aasianninngaanneersoq, nummer 4-nngorput Nagdlunguaq Ilulissat, bronzinnallutik, bronzinik ujamilerneqangaalarlutik, SAK Sisimiuninngaanneersut, sølvinnapput Nuuk, Nuumminngaanneersoq angutini, taavalu GSS ukiut 16-it tulleriisillugit arnani angutinilu pissartaavoq. Piareertoqalivippoq ujaminik agguasoqarnissaanut. Aamma takusinnaavara Sisimiuni utoqqartaasut ilai. Tassa ataqqinaammik ilaasortat timersoqatigiiffik SAK-mi sisamat takanna agguaanissamut peqataaniarpasipput David Enoksen, Søren Alaufesen, Joanna Jonathansen, Agathe Fontainilu. Taakku arnat marluk qanittukkunni februaarip aallartilaarnerani, naak februaarip naanerani maani nalliuttorsiutigineqarluni. Akanna aamma nersorinninnissamik. Nunat allanut misartuunikoq Niels Olsen. Tassa sunniuteqarluarsimanera iliuuseqarfiginiarlugu kiatissaanik tunineqassaaq. Camilla aamma taaneqarpoq. Camilla Jensen. Maaniinnersoq. Ilisimasakka malillugit illuaqqaminukarnikuugamik ullut ukua silagittorujussuugamik illuaqqaminukartaramik periarfissaqartillutik, kisianni naluara maanga timersortarfimmut niukkiartornersoq. Taavalu aamma taamatuttaaq nunanut allanut unammisartutut aamma peqataajuartarnikoq Sivert Johansen. Sivert Johansen aamma nunanut allanut unammisartuunikuuvoq. Maani nunanut allanut unammisartutut inissisimanikoq arlaliugaluarpoq, kisianni ilaat maani isersimasut tassa ukua sassartinneqarput. Carlbæk, Linda, Nivi, Siverti, Nielsilu. Kim Hågårdikkut, Camillakkut, ulluni ukunani silagissuussuupput aamma allani susassaqartitsimapput. Taavalu susassaqarsimapput. Naggataatigut immikkut aamma nersugassaqarpugut, tassa ukiorpassuarni ingammik sungiusaasutut maani illoqarfimmi sunneqataasimasoq meeqqanik inuusuttuaqqanik aammalumi inersimasunik pissartanngortitsisarsimasoq nersulaarniarparput. Maanngaqqugaluarparput Aqqalu Silassen. Ukiorpassuarni aalajaalluni tunniusimalluni timersoqatigiiffimmi suliniartuartarpoq, maanna aamma sassartinneqarpoq kattuffimminngaanniit qujassuteqarfigineqarluni. Assinga aakanna kiappassilisimannera oqassanngilanga. Aqqalunnguaq Christiansenip assammik arsartartut kattuffianni takanna nikorfaqatigivaa. Eqa. Eqa. Qujaniarpit? Api. Paassuara. Yes. Timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiat sinnerlugu oqaaseqalaarniartunga. Eqalunnguaq ateqarpunga, siulittaasup tulliattup inissisimagunga TAK-mi. Siullertut qujanarujussuaq takkuttunut isiginnaartunullu nuannisartivissorpatsigut tapersersuinissinni aamma. Aaqqissuisut SAK, kusanaq aaqqissuinersi, nuanneq tikilluaqqusinersi aamma. Taavalu aamma kajumissutsit sulisisi assorujussuaq torrapput, pikkoreqaasi, qujanarujussuaq. Ilissaqanngikkuni tamanna aamma pisinnaanngilaq, taanna eqqaamassavarsi. Taamaappoq. Kajumissutsimik suliallit. Unammisartut, unammisut, qujanarujussuaq takutitsilluarisi tamassi. Assaat nuanneq takkulluni tallimanngormat takkukkama qaalimi isiginnaavillunga, assaat pikkunaq nuann. Isiginnaartut nipitut torraqaasi, qujanarujussuaq Sisimiut. Neriuppunga ukiut arlallit qaangiuppata maangaqqikkumaarluta. Taamatut aamma takutitsilluarnissassinnik aamma periarfissaqarumaarpusi. Arsaat qujanarujussuaq dommerillu, specielt tak til dommerne. Det var rigtig godt. Savalimmiuninngaanniit tikittut arsaartaatilaarniartigu dommerit aamma. Yes. Naatsukullammik qujanarujussuaq tamassinnut. Præmianik agguaaneq, ujaminik agguaaneq, imatut ingerlassaaq. Siullermik arnat tre-nngortut maanga ujamitik aasassavaat, taava tulliani to-nngortut taava pissartat. Taava taaneqaraangassi maanngaannartassaasi agguaasuussapput SAK-mi ataqqinaammik ilaasortat Søren Alaufesen, Johanne Jonathansen, Agathe Fontain, David Enoksen, taavalu SAK-mi siulittaasorput Apollonia Kreutzmann. Arnani tre-nngortut Nuuk Nuumminngaanniit, takanna. Ingerlaannartassaasi. Pilluaritsi. Siorna pissartanngorniunnermi sølvinnattuusut Nuuk ukioq manna bronzinnattut pilluaqquagut. Namminermi pissanganartorujussuit arlallit ingerlatsivigivaat. Taakku pereerpata arnani sølvinnattut aamma ujaminik aallassapput. Pilluaqquarput. Taava to-nngortut SAK arnartai takanna. Timersoqatigiiffiup ukiuni 75-inngortorsiornerani atatillugu. SAK-kormiut arnartaat angusarissaaqaat. Taava taakku pereerpata pissartanngortut ujaminik agguarneqassapput. Pissiinersimasut pissartanngorniunneranni timersuutini tamarmik pisortatigoortumik nunatsinni pissartanngorniussutaasartuni pissartanngortut tuukkannattarput. Assammik arsartartut kattuffiata uiami tunniuttagaa Ulu. Soorunami aamma pissarsiarissavaat. Pissiinersimasut kisimik tuukkannatsinneqartarput. Meeqqat inuusuttuaqqallu anguniagassinneqarniassammata. Neriuppugut aamma sinerissami holdit, iligiit arlallit suli aamma ukiut tullissaanimut peqataanissaat taanna aallulluarneqarumaartoq. Hjemmebanertut SAK, pilluaritsi. Uku uiminnatsitsinerit naammassereeriarpata. Taava arsarluartunut aamma toqqaanerat pisussaapput. Taakku aamma ukiut tamaasa pissangatigineqartarput. Taavalu pissartat GSS Nuumminngaanniit. Ukiut 16-issaa tatiinnarlugu. Taanna angusaq kusanaqaaq aamma inissaminiippoq taakkua iligiit maanna taama inissisimalerneranut. Uiammi tunniunneqartussat. Ukioq manna GSS arnartai ukiut 16-issaa pissartanngorput. Inersimasortai arlallit GSS-ip pissartaasaleqqaarneraniit peqataajuartarput. Kisiannili aamma siullerpaamik pissartanngortortaqarput. Angusaq kusanartorujorujussuuvoq timersoqatigiiffiup angusaa GSS-ip meeqqaninngaanniit ineriartortitsineq annertooq ingerlanikuullugu imatut killiffeqarnerani aamma taanna takussassaavoq. Naqqaninngaanniit ineriartortitsineq ingerlattuartaramikku. Sungiusaasuat aamma Kim Ostermann Petersen. Ukioqqissuarni aalajaalluni. Sungiusaasuuvoq. Nunanut allanut unammisartoqarnermut aamma suleqataavoq. Aamma malunnarpoq sungiusaasutut misilittagai qanoq qaffasitsigisumik inissisimanersut, siunnersuisarnera aammalu arsartunik aqutseriaasia toqqissisimaqqissaarluni isumasaqarluarluni ingerlatseriaaseqarnera taanna ilisarnaatigivaa. Taava angutit uiminnattut agguarneqartussanngorput. Sinnaartut takanna aamma quttasut aamma. Jaa. Quttaseqataalaarallarput. GSS arnartai pilluaqquagut. Taava massakkut angutini tre-nngortut. Sisimiuninngaanniit SAK. Takanna. 2011 kingorna uiminnannikuunatik SAK-p angutitai ukioq manna uiminnaqqippput bronziusumik. Finale angunngilaanngualaarlugu. Saqqanngorniutivinnertaa. Angusaq kusanaq aamma timersoqatigiiffiup tamanna tulluusimaarutigisinnaalluaraa oqaatigisariaqarpoq. Sungiusaasuat Sivert Johansen. Aamma inuusuttorpassuarnik kinerasiun skiftimik taaneqartartut arsartulerlugit tassa kinguaarinik ikkiartornera atorlugu ineriartortitsinera torrallataavoq. SAK angutitai agguaqatigiissillugit 19-inik ukioqarput. Jaa. Pilluaqquagut. Misilittaartoortarivaat gennemsnitsalderimi taaneqartartugut qaffassaataavoq målimiittuat kiisalu Gerti marluliaq. Gerti 30 ataallugit ukioqarpoq. Sinneri inuusuttunnguupput. Pikkoreqaat aamma akiuutillaqqeqaat. Inuuterlu Gertilu ilannguarlu. Taakkua angajulliupput. Inuppassuaqarunnaavimmat aamma. Aamma ataqqinaammi ilaasortaq. Holdiariugami. Imaattoq. Isaariaq unammisoqartillugu matoqqatinneqartartoq iserneqarmat. Pilluaqquagut, taava tullinnguupput. NÛK Nuumminngaanniit suunngortut takanna. Nuuk. David. Siorna bronzenittut. Aamma massakkut angusarissaaqaat takutitsilluaqaat målinik nikingassutaasut annertunngillat GSS-imut angumanniarnerminni. Taamaattumik angusaat aamma kusanaqaaq. Takutitsilluaqaallu uani unammersuarnermi. Taava pissartanngortut ujamminnik tunineqareerpata aamma bronzenattuusut siuttui pokalimik aallertinneqassapput. Nuuk Nuumminngaanniit pilluaqquagut. Taava massakkut. Taratata. GSS Nuumminngaanniit pissartat takanna. Marco Geisler siuttoralugu takanna ujamissaminnik aallerput. Ja. Tassa pissartanngortut assammik arsartartut kattuffiata TAK-p ujamiliuttagaani ulumik kuultimik tunineqarnermut saniatigut nunatsinni pissartanngorniunnerni inersimasunut taamaallaat tunniunneqartartoq Tuukkaq aamma Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata inersimasunut pissartanngortunut tunniuttagaa aamma pissarsiaraat. Aamma ukiut 16-issaa pissartanngortut pilluaqquagut. Angusaat kusanaqaaq. Timersoqatigiiffik assigiinngitsut GSS-imut unammilleriartortut malunnarpoq, kisianni tassa piffissanngoraangat GSS pissartanngorniutivinnermi Oqartarnertutut qallunaatut torpertarami. Taanna aamma ilisarnaatigivaa. Taamaattumik aamma qaffasissorujussuarmik takutitsiviusumik arsartut unammineq nakkasertarpaa. Taava pokalit agguaanneqassapput. Yes. Pokalinut nuunnginnitsinni aamma qujassutissaqalaarpugut. Yes. Pokalinik ingerlaqqinnginnitsinni qujassutissaqalaarpugut aamma timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianninngaanniit. Pingaarutilerujussuaq sineriammit aamma malinnaaniassammata saqqummiuaannartoq. Timersornerup iluani nipaa taamatut taasinnaavarput, ukiorparparparparujussuit tassa taanna tusaajuartagarput. Trøjinnguamik tunissutissaqartipparput Noah Mølgaard. Ukiut. Kalaallit Nunaanni timersornerup nipaa. Ukiut 35-nik ikinnerunngitsut timersornerup iluani nutaarsiassatigut tusaajuartagarput malinnaalluartoq oqaatsitigullu piginnaaneqarluartoq kalaallit oqaatsit atorluarlugit qaffasissumik piginnaanilik nersorniarneqarnera Tulluaq kusanaq Noah Mølgaard. Inuttaata tupaallaatigivaa soorunami ilisimannginnamiuk isortuunneqarnikuugami. Una. Una. Pilluarit. Yes. Siullermik isertikkusupparput. NÛK bronzennattut, trengertut, anføreriat. Så er det mændene, ja. Yes, tulli. Angutili, trengertut, SAK, anføreriat. Assorsuaq arsarluaqattaartoq. Christopher Bjørkvin. Taamaammi inuusuttunnguaq SAK-miut arsartoq. Pokalimik aallertuutinneqarput. Takutitsilluarnikuuvoq taama. Suu. Assorsuaq. Toertut, SAK. Anføreriat. Naligiinni pingaaruteqaqisut Livia Fleischer aamma Maja Motzfeldt Skovgaard. Isiginnaartut ilisimanerussammassuk oqaatigissavara Niviaq tallimanik qitornaqarpoq. Allaat nukangasunik. Timersornermut sungiusariarnissaminut allanulluunniit ikiuunissaminut utoqqatsissutissaqartoq tusarnikuunngisaannarpara. Maligassiuisoq. Angutini sølvinnattut Immanuel Lennert. Kiisalu Sebastian Jensen. Sartak GSS. Andrea Heilmann. Aamma misilittagartoq, pikkorilluinnartoq. GSS-imi arsartuni pingaarutilerujussuup ilaat. Taava amerlanerusuni GSS Pissartak. Aamma angutitaani Isak Olsen. Målini qularnaatsumik arsarluarnissamik takutitsiuartartoq. Taava suli pissanganartoqarpoq. Soo. Arsarluartunik inunnut ataasiakkaani nersornaasiisoqalivippoq. Yes, taavalu unammersuarnermi inissisimaffinni pikkorinnerpaat toqqarneqartut. Venstrefløjimi aallartikkutta. Isuan saamerlermi. Andrea Heilmann, GSS. Aamma Andrea arsarluaqattaartorujussuuvoq. Isertitseriarnissamut periarfissat. Taavalu. Tullia. Venstre back. Ejler Bibi Knudsen, K-33. Aamma inuusuttoq pikkorilluinnartoq Qaqortuminngaanneersoq. K-1933 arsartuani pingaarutilik Ejler Bibi Knudsen. Playmakeri Tanja Christiansen, SAK. Aamma pissusissamisoorluarput ukua niviarsissat marluk. Taamatut immikkut maluginiarneqarlutik. Taavalu. Pimmata. Højre back, Hanna Nielsen Kleist. Hanna Bibi Knudsen, aamma Tanja Christiansen. Hanna Nielsen Kleist, aamma ukiup iligiivini inuttaa tupappasilaarpoq. Suu. Kisianni takutitsilluarnikuujussuuvoq unammineq siulliini. Takkunan toqqakkami. Joo. Takusinnaavarput kinguaariit tassa nikikkiartorput. Joo. Stregimi. Unitsitassaajunnaarsut. Nuuni Maria Lukassenip aamma suatungaani inissisimasoq. Nivia Fleischer, SAK. SAK-mi aamma arsarluaqaaq. Illersuinermi, saassussinermilu nukipparujussuaq atortarpaa. Tupaallaatigerpasippaa aamma nammineq. Joo. Taama toqqakkat takornanniinnini. Taava aamma målmand Maja Motzfeldt Skovgaard, SAK. Aamma una pissusissamisoorluinnarpoq. Joo. SAK-minngaanneersup Maja Motzfeldt Skovgaard. Ikinngutigilluagaa Aviana. Aap. Takanna aamma quttaserpoq. Aap. Taava aamma angutini nuukkutta. Angutini ukioq manna H12. Venstre fløj, Aqqalu Sandgreen, Norsaq HC. Aqqalu Sandgreen, Norsaq HC. Suatungaani saamerleq toqqarneqarpoq. Aajuna. Illerpoq. Aamma kingusinnerusukkut annertuut kivippaa Aqqalu. Noah Rosbach Duus, N48. Inuusuttunnguaq 16-iinnarnik ukiulik Noah Rosbach Duus. Inuatungaani saamerlertut toqqarneqarpoq. Davidsen, NÛK. Tassa aamma arsarluaqattaarpoq Noah John Davidsen. Aamma Artipaal Lennert silataani talerpiata tungaani aamma arsarluaqattaartoq aamma ilagivaat. Højre, højre, højre fløj. Sebastian Jensen. Aamma inuusuttunnguaq. Assorsuaq siumukartoq, akinngussuaq takanna assakaavoq. Kim Nielsen takanna quttaserpoq aamma. Inuusuttunnguit quttaserput. Suu. Natermi kaavittaqattaartut. Nuann. Tassa taamak. Akinngutigiinni tassa taamaappoq. Ilumut. Titarnermi Aamma arsartunik pingaarutilik Milan Olsen. Olsen. Isak Olsen, GSS. Aamma assartoruminaappoq Isak Olsenip ukiut pilingiivini ilaatinneqarnera. Neriuppugut aamma ukiut tullissaanimut holdit sungiusarluaqqikkumaartut unammillerluarsinnaanini imminnut kinguneqarnissaa qulakkeerniarlugu nalunnginnakku Ilulissani. Yes, taavalu. Aamma ukioq manna Nuunukkut ilungersortut. Toqqaassaagut. Arsartut. Årets spejder, Akiulluartoq. Gerda Ingemann Geisler. Uani unammersuarnermi paasinngitsoorpara Akiulluartutut. Aap. Taagunerpaa Gerda Ingemann Geisler. Naluara isersimanersoq. Aamma årets forsvar. Assersuilluarnerpaaq. Aili Paneeraq Pedersen, GSS. Aap, aap. Suu, Aili Paneeraq Pedersen. Assersuilluartorujussuugami. Assorsuaq. Taakkua. Qeqqata tungaani. Årets talent, årets talent. Assersuilluartartut. Hanna Nielsen Kleist, SAK. Hanna Nielsen Kleist, SAK-minngaanniit. Piukkunnaatilik. Sisimiuni aamma timersullammat piukkunnaatilittut toqqarneqarnikoq arnaat soorunami aamma takanna quttaserpoq. Tanja Christiansen, SAK. Ukioq manna arnani isertitsinerpaajusoq Tanja Christiansen. Arsarluaqaaq aamma. Tassami arsarnermik siuarsarnissaq qulakkeerneqassapput nunatta avataani aamma sungiusarluarnissaq unammisaqattaartuunissaq pingaarpoq. Holdiminut pingaarutilik Tanja Christiansen, SAK. SAK. Naligiinnit pingaaruteqarnerpaaq MVP, tuluttut oqaasertaqarpoq Most Valuable Player. Arnani aamma SAK-p tamaanga killinneranut apeqqutaaqataasorujussuugami. Arnannguaq Christiansen takanna målereqattaartuusaarpoq. Angutit. Aamma assorsuaq arsarluaqattaarami angutini akiulluarnerpaaq Christoffer Bjørklund. Marco Geisler. Suu, siorna aamma taamaappoq Marco Geisler. Qeqqani taakkua Kusigarlu, taavalu Kusigaq avannaataanerani Kuutallu. Piukkunnaatilik. Assut målimiilluaqattaarluni arsarluaqattaartorujussuaq Angutitsiaq Berthelsen. Neriunaateqarluartutut toqqarneqarpoq. Noah Rosbach Duus, N48. Siormanna angutini inersimasuni isertitsinerpaaq Noah Rosbach Duus. Takanna. Ataatanilu. Ataatani assigiseqatigivaa. Taavalu pingaarnertut årets MVP, holdiminut pingaarutilik Marco Geisler. Suu, aamma naligiimmik pingaarutilerujussuugami Marco Geisler. Assersuinermi saassussinermi sorpassuartigut naligiimmik pingaaruteqarami Marco Geisler. Assorsuaq. Aamma qasujaaqaaq ullut arlariit tulleriit piffissaq annertoorujussuaq takanani qularnaatsumik assersuilluartarpoq. Finalemi dommeriunikut aamma taakku tunisittarmata taakkua aamma aggeqquagut. Dem, der var i finalen hos damerne, dommerne, bad dem at komme herover. Arnat finalernerani domeriusut Thomas Juul Sølbjørnsen Thomsen aamma Jørgen Skiel Norsø. Soorlu maanga nunatsinnut siggaqataajartortut peqataasut immikkut aamma tunissuteqarfigineqalaarput, qujaffigineqalaarput. Semifinalimi dommeriusimasut Erni. Erni Johansen. Erni Johansen kiisalu Jeff Henry Eskerud Riegels. Erni og John Henry. Erni. Aputsiaq. Yes. Qujanarujussuaq takkuttunut. Tassa allatut tunisissaqanngilanga. Qujanarujussuaq tamaavissi ila aappaa takuss. Tamaasilluta assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnerit marlunngornermiit aallartittumik malinnaaffiginerat naammassivarput. Unamminerit 24 aqqusaarpagut, finale tullumi pissanganarluartut aamma inissinniunnerit malinnaaffigivagut, aamma taakku orninneranni unamminerit pissanganartut arlalissuit aamma eqqaaneqallattaajuartut qinuusuttut piukkunnaateqarluartut takkussornerat takuarput. Neriuppugut aamma sineriassuatsinni malinnaassusi ulluni ukunani pereersuni qaangiuttuni aamma nuannersunik isiginnaakkassinnik misigisaqarsimassasusi. Tamassi poorskimi pilluaritsi. Qujanarlu ukioq manna 2026-mi assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi KNR TV aallakaatitsinerani malinnaaqataagassi assammik arsartartut kattuffiat kiisalu aamma aaqqissuisut SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma ulluni ukunani nuannersumik suleqatiginerannut qutsavigaagut, unnuk naalluarisiuk. Qujanaq.